Buat teman-teman, terkhususnya mobil All New Rio, kalau kompresornya bunyi kasar gitu, ngorok, itu bisa ganti bearingnya aja. Jadi saya udah kedua bengkel dan mereka nyaranin buat ganti kompresornya full, padahal AC-nya masih dingin. Nah, akhirnya dapat di bengkel ketiga, dia bisa ngikutin kemauan saya ganti bearingnya aja. Nah, ini bearing bawaannya dari Korea, ini kodenya, ini bisa dicatat. Nah, bearing pengganti itu saya beli 100.000 dengan biaya jasanya 250. Itu ngehemat banyak ya, dibanding ganti kompresor bisa 3 jutaan.